Амар сайн, хүндэтэ телевизор харагшад. Мүнөөдэрэйнгөө «Бүргэд» дамжуулгаяа бидэ эхилхэмнай. Хүтэлэгшэ Жамсал Хамажапов. Мүнөөдэрэймнай манай айлшан Буряад орондомнай тон түрүүшын барилдаанай секци нээжэ, барилдаа хүгжөөжэ эхилһэн манай Россиин габьяата багша Виктор Васильевич Баймеев. Сайн байна, Виктор Васильевич. Виктор Васильевич, за, тамнай хэды, 60 онһоо эхилээд барилдаанда орооб гэнэт? 62 он. 62 онһоо эхилээд. 24 наһатайдаа түрүүшынхиеэ секцидэ ерээд лэ. Тиигээд 62 оной түрүүшын чемпионат Республики Бурятия болоходонь тэндэ барилдажа шүүһэн байнат. Тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт. Тиихэдэ тэрэ чемпионатда түрүүн ещё юундэ, Махачкала ошообди. Тиихэдэ бидэ хоёрдохи курста һуража байгаабди, спортфакта. Эндэ ерэхэдээ, барилдахадаа греко-римский борьба байгаа. Буряадта. Тиихэдэ первый номер хэн, Нимба Сосорович Ивахинов, Мэлс Харпухаев, хэн, хүнтэй барилдаа, Кадр Шерипов гэдэг. Тиигээд гэмсэтэ бидэ классическаар барилдажа байгаа юм, но потом кто-то из наших вольно барилдаа гэжэ. А вольно барилдахадаа приём шье юушье мэдэхэгүй лэ хажаа юухэ юм гэжэ. Но тиигээд хүлөө баряад унагаагаад юунаб тиигээд. Но партерта илгүй юм тиигээд, партерта тоже до лопаток, нюрган дээрэ хэбтүүлхэ, тоже хажаа юухэ шье. Правил мэдэхэ хүн үгы. Правил мэдэхэ хүн үгы. Но только унагааха, хүл баряад лэ. Нүгөө хүлөөрөө хүдэлхэ яаха, тиигээд хүлөө юу гээд лэ хүдэлхэ, тэрэ приёмдо. Буряад, чисто буряад приёмдо юу гээд лэ тиигээд. Греко-римскээрээ барилдаад, тренировка һүүлдэ үлөөд лэ, 30-40 минута соо өрөөд лэ, аха, мүнөө «Динамо» байна. Тиихэдэ «Спартак» байгаа. Ну, вот, комната багахан юм даа, где-то 6 на 8 байгаа. Вот, тэндээ үлөөд лэ, үдэрөө барилдаха, вольноор. До лопатки барилдаха юм вообще-то. Ну, приём, партерта приём мэдэхэгүй. Ну, тиигээд дараад наадал тиигээд ушхаад, вот, всё. И тиигээд саашаа болохо тиигээд раз вольноор барилдаха юм гэхэдэ, багша надо. Багша тиигээд манда үгы юм тиигээд, аха. Тиигээд Георгий Михайлович Калганский был, байгаа. Тиигээд председатель спорткомитета. Участник войны, юун, тиигээд тэрэнээ би ороод лэ, хэлэнэб: «Георгий Михайлович, вольноор хайшан барилдаха юм бэ?» гэжэ. А он был любителем барилдаха. Вот, хайшан юу гээд тиигээд. И Москвангаа тренер наашань эргэхэ гэжэ, ну, Морозов гэжэ тренер ерээ. Өөрөө вольник, тяжеловес, ерээд манай һара соо һургаагаа. Хайшан барилдаха юм, яаха юм гэжэ. Вот тэрэ первый школынь тэрэ Морозовой школы байгаа. Ну, где-то конец 61-го года байгаа л даа. 61 гэжэ юм даа. И вот тэрэ Морозов болодог гээд өөдөө барилдаа, барилдаар, барилдаа, барилдаар, аха. Тиигээд республика хэжэ гэжэ. Опять Калганскиймнай манай поддержал. Всё, республика хэжэ. Республика хэхэдэ воинская часть эндэ байгаа. Тогда Юржлагта. Юржлагһаа потом эндэ воинская часть байгаа. Тэндэ жаа кавказцууд байгаа, олон национальность. Тиигээд тэдэнэрээ гээд лэ первенство республики болгоо даа. Вот тиигээд первый первенство республики 62 жэлдэ тиигээд барилдаад лэ. Но в основном хүбүүд, тэндэхи хүбүүд эдээ, кавказцууд эдээ, аха. Вот, типа, чемпион болоходоо Ивахинов болоо, Нимба Сосорович, 52-до. 57 Харпухаев Мэлс байгаа, 63-да би барилдаад. 70-да Геннадий Батюрович Баймеев. Кадр Шерипов, Хурамхаанай Баргажанай хүн. 82-то. Лаврентьев Коля 97-до. И свыше хэн, Михеев, Аполлон Михеев уже. Аполлон Михеев. Аха. Вот тиигээд лэ вот состав барилдаад лэ тиигээд. И с тех пор вот традиция болоо даа, аха. Жэл бүри тиигээд чемпионат болоод лэ. Вот тэндээ захалаа юм даа. Аха. Нёдондо жэл тиигээд бидэ 22 ондо 60-дахи мүрысөөгөө хээбди. Тиигээд мүнөө Февралиин 15-һаа 17 болотор эндэмнай чемпионат Дальневосточного федерального округа болохо. Тиихэдэнь 16-да бидэ иигээд энэ 60 жэлээ тэмдэглэжэ, итоговый иигээд мероприяти хэхэбди. Тиихэдээ тэндэ таанадаа иигээд энэ Буряад орондо барилдаа эхилһэн ветерануудаа бултыень хуу урижа, гар бэлэг юумэ барихабди. Манай республикын толгойлогшо Алексей Самбуевич өөрөө байха, тиигээд шагнал юумэнүүдые гардуулха. Тиигээд тэрээндэ манай барилдаашадуудаа бултыень хуу уринабди. 16-да 5 часта открытие чемпионата ДФО ФСК соо болохо. Тиихэдэнь булта хуу ерээрэйгты. Танай һанахада, ехэ амжалта туйлахын түлөө энэ барилдаашан ямар качествотой, юутэй байха ёһотой гэжэ һананабта? Һайгаар барилдахын түлөө хүниие барихадаа ямар, ну, тэдэ первым долгом тэдэ, конечно, ухаан. Мангадаар хэлэхэдэ, мышление. Вот тэрэ ухаангүй болоходоо, зря барилдахa, ковёр дараха хэрэггүй. Хэрэггүй. Ковёр дарахада мэхэлхэ надо. А хэзээ мэхэлхэб? А мэхэлхэдээ ондоо хүниие, ну, противника, ага, чтоб ухаань тэрэ шүүн шүүнгээ толгойн выбивать. А это называется ородоор швунг. Рывки, вот эти всякие, юу гэдэг лэ, гузарха. Буряадаар зэ, хүзүү таталдаа гэдэг гү, ага. Это у нас бурятский привычка. Зэ, хүзүү таталдаха юм гэжэ, ага. Вот это хүзүү татахада, ага. Каждый раз человек стресс получает, да. Юу һанаад байна, отвлекается. Вот в это время приём хэхэ. Вот это самое главное, ага. Ямаршье юундэ отвлекаешься, единоборство хэхэ юм даа. Вот. Тэрээнгүй даа мэхэлээ болоходоо юумэ бүтэхэгүй. Эжы болохогүй юм. Приём, ямаршье приём болохогүй. За, бидэ мүнөө ФСК-гай гоё барилдаанай ордон соо ерээд байнабди. Тиигээд Виктор Васильевичтэеэ уулзаад, тиигээд хэды юумэн тухай хөөрэлдэхэмнай. Тиигээд харахадам, хуу шал нортороо уже бэеэ халаагаад байнат. Тренироваться болоод байна. Тренироваться болоод байна. Аха. Нютагайхидта хэлэжэ үгыт даа. Хэдытэй байхадаа барилдаанда ябажа эхилээ һэмта? Ковёр дээрэ түрүүшынхиеэ хэзээ гараабта? Түрүүшынхиеэ ковёр дээрэ гарахадаа 24-тэй байхадаа. Первый ковёр дээрэ. А, уже том болоод байгаа. Том болоод, да, уже гэртээ хүдэлөөд, 10 дугаар амарай 10-һаа хойшо гэртээ колхоздо хүдэлжэ. Тиигээд 24-тэй болохоёо саашаа һураха надо. Аха. Тиигээд лэ, за, тиигээд спортфакта ерээд, тиигээд ёрочил даа. 60 году. 60 ондо. А, да, да, да. Тиигээд түрүүшын ковёртнай хаана байгааб, хаана барилдажа эхилээбта? Барилдажа эхилээд, захалхадаа пединститутта. А, пединститутта. Шэнэ зал юугээд байгаа, корпус. Аха. Вот эндэ матушка, толстый такие вот. Виктор Васильевич, тиигээд барилдажа эхилхэдээ түрүүшын ямар приём һураа һэмта, энэ хүбүүн дээрэ, шаби дээрэ харуулжа үгыт даа. Ямар? Һурахадаа, буряад барилдаанда тиигээд вольный борьба гээшэдэ буряад барилдаа һэм даа. Аха. Хүл бариха. А, хүл барижа. Вот, хүл бариха гэжэ, юу гэдэг, оролдожо гэжэ, аха. Тиигээд хүлөө барихадаа тиигээд обязательно гузарха надо. Аха. Гузараа болоходоо борьба байхагүй. Вот, тиигээд барихадаа тиигээд толгойн тиигээд, аха, юу гэжэ, гузаржа, мэхэлжэ иигээд лэ, гэмсэр иигээд лэ. Аха. Хамаргажа иигээд лэ, эгээмэрээ, хоёр хүлөөрөө үргэхөөр. Опа! Виктор Васильевич, мүнөө та 80 хэдытэй? 86-тай. 86-тай байгаад, энэ хүбүү хүндэхэн байна. Иимэ хүндэ хүниие үргөөд. Да. О, тиижэ хүл барижа. Та 60 хэды килограмм байгаабта даа, барилдажа байхадаа? Стабильный вес 62, 63 байха байгаа. Тиигээд абсолютный чемпион Республики Бурятия буряад барилдаагаар хэды дахи болообта? Нэгэ раз. Нэгэ раз болоо. Тэрэ хуу томонуудые бултыень хуу унагаагаад. Зуугаад килограмм ши. Партер дээрэ танай тон гоё дархан мэхэтнай, ородоор хэлэхэдэ, коронный приём харуулаад үгыт даа. Үгы, растяжка байгаа. Растяжка, а? Аха. Аха. Тиигээд унагаахалаараа сразу хүлөө дээрэ хүдэлхэ. Хүлөөрөө, аха. Хүлөөрөө. Иигээд сразу дээрэнь даража намраа, хүлөө дээрэ угтаха. Аха. Тиигээд Иигээд гараа иигээд лэ, гарнуудаа иигээд табихалаар ши. Энэ право гараа иигээд табяа юм, эндэ гаргаад, иигээд хүзүүн дээрэнь дараад. Хүзүүн дээрэнь дараад лэ. Аха. Иигээд лэ даже. Ну, знаменитый ключ баймеевский. Ну, растяжка. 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 Вот, аха, иигэжэ даже. Аха. Иигээмээр энэ гарынь отключать. Аха. Вот иигээд лэ. Аба. Иигээд лэ, иигээд лэ. Тээ массировалхань нэгэ, массировал. Ну-ка, мост дээрэ гар даа, просто мост дээрэ. Вот иигэжэ. А, тиихэдэнь сразу хүлыень. Да, да. Аха. Хүлөө гаргая. Вот иигэжэ. Сразу зацеп хүлыень. На, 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 на. Энэ растяжка в основном гэдэг байна. Энэ приёмоор хэды хүниие түшээ табяабта оройдоо? Тоолохоор бэшэ юм. Да, в основном энэ приёмоор түшээ табидаг байгаа. Табидаг байгаат. Аха. А тон знаменитый хэниие иигээд түшээ табяабта? Призёр Союза ехэ хүн байха гү? Юундэ, Акоев был такой, второй призёр Советского Союза, после Алиева, второй номер. Аха. 54-дэ. Аха. Вот, тренер, это растяжка. Түшээ табяад. Аха. А, второй призёр Союза. Да. Но. Феликс, осетин. Феликс Акоев, да. А, на, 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 на. Тиигээд мүнөө энэ танай растяжкатнай ученикүүднай хэнэ гү? Хэнэ. Хэнэ, аха. А, мүнөө, да, нүгөө жигүүд, аха, хэнэгүй. Хэншье хэнэгүй. Хэншье хэнэгүй. Но мүнөө залуу ученикүүд соотнай Игорь Упхоев байна. Игорь, да. Упхоев хэнэ гү? Ну, редко хэнэ. Редко, аха. Редко хэнэ. На, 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 на. За, ещё энэ залуушуулда ямар юумэ харуулаа, хээ һаа дээрэ бэ? Хүлөөрөө хүдэлхэ, хүлөөрөө. Хүлөөрөө хүдэлхэ. Хүлөөрөө хүдэлхэ. Хүлөөр хүдэлхэ, да, юугээ. Стойкодо хүлөөрөө. Аха. Стойкодо, партердэ хүлөөрөө. Партердэ. Хүлөөрөө хүдэлхэ. Хүлөөрөө. Аха. На, на. Та неделидэ хэды дахин тренировкада ябанабта? Одоо мүнөө яадаг даа? Аха, неделя соо хэды ябанабта мүнөө? Аха. Табан үдэр. Табан үдэр? Аха, суббота, воскресенье үдэр. Амархан. Амарна. Аха. Оо, понедельник, вторник, среда. Үдэр бүри энэ хүүгэдүүдтэеэ иигээд лэ эндэ ерээд хүдэлнэт. Эндэ, эндэ, да. А. Но, һайн лэ даа, һайн. Ну, что-то стойкодо толгой дээрэ барихалаар, там совсем там ондоо ондоо юм секретүүд бии юм даа. Аха. Вот тэрэ нэгэ хэды секретнүүдые харуулыт даа, аха. Вот, иигээд барижа байхадаа, гэмсэ иигээд гузаржа. Гэмсэ гузархадаа иигээд толгой иигээд бариха. Аха. Багса гараа хэе. Аха. Иигэжэ. Аха. Потом гартаань иигээд бариад. Аха. Ши сопротивляться болоходонь, аха, иигээд лэ эндэ иигээд лэ. Ай, сразу. Хүзүүниинь. Вот иигээд бариха. Иигээд. Аха. Толгой энээгээр гарахагүйгөөр, энээгээр гарахагүйгөөр иигээд лэ. Тиигээд 4 балл мүнөө. Да, да, эндэ иигээд бордоходоо. Аха. Иигээд һуугаад. Опа. Иигээд дээрэнь, дээрэнь гараха. 4 балл. Да, да, да. А бордоходоо һуужа бордоходоо. Һуугаад лэ. Һуугаад шэдэнэ. Татаад. Аха. Иигээд хүлөөрөө иигээд. Ещё хүлөөрөө. Хүлөө. Дэрэлүүдээр ябахагүй. Аха. На, на, на. Группироваться болоод, үлдэг дээрээ табяад. Нэгэ хүн, хэн гэжэ нэрэтэйбши? Аюша. Аюша. Фамилиш? Табитуев. Табитуев. Хэды жэл тренировка хэжэ байнаш? Жэл. Хаанахибши, ямар нютагай? Здесь родился. Городто, аха? Да. На, на, на. Чё, результат? Да ничего, нормально. Нормально? На, на, на. Ещё ямарнууд юумэнүүд байнаб, нэгэ хэды юумэ харуулыш. Значит, иигээд гэмсэ иигээд, самое главное, барилдагаа гузарха надо. Гузарха. Гузарха. Прям иигээд лэ. Аха. Энээн үеэр борьба байхагүй. Иимэ холо ябаад зарим хүнүүд иигэдэг. Захват орохо. Только да, да, иигээд, захват. Энэ захват орожо. Барилдаан ха юм даа. Да, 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 да. Захват орохолоор иигээд хаагуур яагаар иигээд всё время движение, движение. Аха. Иигээмээр иихэдэ дээшээ болохо. Бодохо. Дээшээ, дээшээ болохо. Опа, иигээд. Аха. Сразу тэрэ баруун гартань сразу барина. Баруун гартань сразу иигээд. Аха. Опа, иигээд. Аха. И всё, дээрэнь иигээд эрьюулээд байгаа. Эрьюулээд лэ, аха. Ну, в основном тэрэ бариад бариад тэрэ юм даа. Толгой бариха, хүлөө бариха, хоёр хүлөө бариха. Вот, вот, вот. Буряад барилдаанда та ямар мэхэ хэдэг байгаабта? Иигээд лэ хүлдөө ороод лэ унагаадаг байгаабта? Да, да. Самое главное, ородоор швунг. Швунг. Бариадаараа гузарха. Гузарха. Аха. Вот, тэрэ в основном тэрэ юм даа. Та хамаагүй 100 гаран кило үргөөд лэ шэдэдэг байгаа. Хамаагүй. Самое главное, доро орохо. Доро. Вниз уйти, ага, всё. Аха. Үдэр бүри иигээд ковёр дээрэ гараад лэ, 86-тай Виктор Васильевич иигэжэ хүдэлжэ байхадань, манай олон багшанууд ковёр дээрэ гарадаггүй, аха. Гуталаараа ерээд, тэндэ ковёрой хажууда һуугаад, тиигээд байгаа һаа, чемпионуудые гаргаха гү? Ну, нэгэ зэргэнь гарадаг, аха, ну, Тиижэ юунэгүй. Аха. Но танай һанахадатнай юун бэ? Всё-таки ковёр дээрэ бүхы? Только ковёр дээрэ гараха. Ковёр дээрэ. Ковёр дээрэ гараха. Багша ковёр дээрэ гараалхадаа, саашаа бэрихэгүй. Аха. Вот и моё пожелание. Танай һанахадатнай тон бэлигтэй, талантливый буряад хүбүүмнай хэн бэ? Ну, Жербаев, конечно. Мүнөө. Жербаев, Жербаев. Холошхо хүбүүн. Аха, холошхо хүбүүмнай Жербаев. Вот на сегодня мы, эндэ одоо харахадамни Жербаевай саашаа дээшээ гараха хүн, Олимпида гараха хүн, харахада, минии харахада харагдана. Аха. Арслан Будажапов ямар байнаб? Арслан Будажапов, но, мүнөө Киргизи болоод барилдажа. Ну, Будажапов, он хороший парень, һайн хүн, ага. Но тем, школы такой нет у него. Чуть-чуть пробелнүүд байна. Да, пробел. Но өөрөө хэлэдэг лэ даа, би дааннагүй хүнби гэжэ. Но за счёт пахоты. Да, да. Ехээр ажал хэһэнээ ябажа байна. За, тиигээд хүбүүд басагадууднай һайн барилдаг гээд лэ. Конечно. Но танда ехэ баяр хүргэнэб. Да, да. Манай залуу байгаад ерэхэдэмнай Виктор Васильевич уже шэбэсээн юумэндэ хүдэлжэ байгаа. Тиигээд, но, мүнөө иигээд хүбүүдтэ юумэ харуулжа байһантнай ехэ һайн байна. Виктор Васильевич, танай һанажа үзэхэдэтнай энэ барилдаан иигээд лэ эхилхэдээ, нэгэ Кавказ нэгэ жаа урид эхилһэн байна. Да, тиигээ. Аха. 50-яад онуудта эхилээ, манай эндэ 60-аад онуудта эхилээ болонобди. Тиигээд тэндэһээ мүнөө олон олимпийскэ абарганууд хуу гараһан байна. Манай хүбүүдтэ юун дутаа гэжэ һананабта? Та мүнөө энэ 60 жэл соо хаража байна ха юмта. Чего не хватило буряад барилдаашадта? Минии һанаагаар, ну, чё, у нас всего хватает. И силы есть, и воля есть, и храбрость, ну, абсолютно всё. Ухаагаараа буряад хүбүүд юу хээ. Ну, тэндэ школа хэрэгтэй. Аха. Хуу барандаа тэрэ. Если олон хүн, если 100 хүн соо барилдаад байхада, всё равно таба-зургаан хүн гараад ерэхэ, аха. Аха. Вот это масса, ородоор хэлэхэдэ массовый хэрэгтэй, аха. Хара буряад. Но тэдэ буряадшье гээ, хара багахан барилдаха юм даа. Аха. Только ябажа захалхаараа буряад хүн барилдаха юм, аха. Аха. А саашаа гээ, чтоб юун, результат харуулха гэхэдэ лэ, аха, школа нужна. Вот. Но манай бурятская школа вольной борьбы гээд бодоходо, багтаа, ну, немножко отстаём. Почему? Юунэб гэхэдэ, да, аха. Ну, техника это хамаагүй, хүлөөрөөшье гараараа хүдэлнэ. Вот. Всё можем, хүлдөө дүүрэхэ, яаха, на второй этаж, вот, эндэ эрьюулдээд лэ унагааха. Ну, тиимэ, ну, как сказать, юун гэхэб, нэгэ жаа залхуу гү, бэшэ гү? Есть. Вот это есть. Вот это я что-то хотел сказать, это залхуу гэжэ, ага. Если барилдахам гээд һанаадаа, үдэр һүнигүй толгойдоо шүүхэ надо. Это как профессия болоно юм даа. Ага. Барилдаашан гээд. Раз барилдахам гээд һанаадаа, результат харуулхам гээд һанаадаа, днём и ночью үдэшэ һүнигүй думайдалжа яаха. Унтахадаа думайдалаад, во сне даже можно аутогенный тренировка гэжэ нэрэтэй. Ага. Вот, тэрээндэ юу гэхэдэ. И всё. Тэрэ шүүһэнээ ковёр дээрэ гараад, балгаашань. Багшаяа хүүрдэ хэлэхэдэнь, аха, сколько багша гээд, например, 100 раз отжиматься болохо. Но можно 105 раз отжаться. Вот, тиигээл хадаа, ага. И всё это ухаатай, с умом. Всё, результаты непременно будут. Вот. Но манай буряад барилдаашад соо тон ехэ ажалша Олег Алексеев, Борис Будаев байна. Тиимэ бэзэ? Да, да. Ага. Вот сейчас новая звезда у нас, Евгений Жербаев. Вот мне он нравится, его работоспособность, ага, его настрой. Вот прямо, ну, эдихэм гээд лэ, булихам гээд лэ барилдаа. Вот тиимэ хүн байна. Ага. Вообще, я харахадаа энэ хүндэ гээд, ну, намнай ехэдэ болоно, 26-тай болоод байна. Ага. Ещё где-то 10 лет протянет до 36. Но Будаев-то, а мүнөө хэмнай 28-тай, 29-тэй болоо. Да, 28-тай. Ага. Это как раз шүлэг дээрэ байна. Ага. Вот эти мүнөө харахадаа, баярлахаш тэрэ хүбүү харахадаа. И противник для него мысленно вообще существовать болоногүй. Гараар дараад, всё, никаких. Ага. Вот барандаа тиимэ байхадаа, ага. Ну, те, видимо, Не суждено хуу барандаа иимэ жээнэлээ юу хүбүүд байха гэжэ. Но для этого жээнэлээ хүдэлхэ надо. Тиимэ. Работать надо. Тэрэмнай үглөөгүүр бүхэндэ зарядкаяа хэнэ. Вообще, я его, да, үүниигээ давно, совсем залуу байхадань, РМК-да ороод байхадань, би хараа, энэ хүбүүнэй эндэ гараха гэжэ. Сразу би тиигэжэ, вот. Ещё Женя залуу байхадаа мүрөө гэмтэй ха юм бэ. Мүрөө. Плечо травмировал, тиигээд лэ ковёр дээрэ гараха аргагүй, түмэр үргэжэ, резинэ юумэ татажал, жэл тухай ябаабши гэнэ. Ямар тиимэ терпенитэй, тиимэ бэрхэ хүбүүн, тиигээд лэ гараад, мүнөө иимэ һайнаар барилдажа байхада бидэ булта хуу баяртай байнабди. Да, да, да. Манай тиимэ баярлуулжа гээд лэ хүбүүд, залуу хүбүүд харана. Но тиигээд энээнлээр гээд, жээнэлээр барилдахада хүбүүд бии. Но тиигээд тэдэнээ һургаха надо. Һургахадаа багшанууд багтааха, залуушууд яана, тренировкада ерээд, һуугаад, тиимэ хэлэхэ, энээнээ хэ, энээнээ хэ, ну, харуулха надо же ведь. Тиимэ. Прямо өөрөө гараа мүрөө. Ковёр дээрэ гараад. Да. Ковёр дээрэ гараад, бушаха, яаха, вот иигээд хэхэ надо, тиигээд хэхэ надо. Ямар юумэ үргэхэ, яаха надо. Вот, ухаатайгаар приём хэхэ надо гэжэ. Айхагүй гэжэ, а? Нэгэ зариманиинь айдаг, в основном айдаг, барилдаха айдаг. Соревновани дээрэ гарахадаа. Да, да. Вот, тренинг надо каким-то образом һургаха надо багшашье. Олег Алексеевтэй барилдахадаа тиигээд, я ему говорил, ага, хайшан настрой байдаг гэжэ, ага. Алдуу гаргахадаа тиигээд исправить хэхэ надо тэрэ ошибкаяа. Вот каким образом тэрэ ошибкаяа решать надо, хайшан гэхэдэ, атаковать, контратаковать, ага. Вот. Тиигээд гээд Олег хэлэдэг юм. Как раз мои слова он повторял, ага. Можно ошибиться нэгэ раз, ага. Второй раз можно ошибиться. Но третий раз как? Гурбадахияа хайшан гэжэ на одном и том же приёме, ага, попадаться уже. Вот это он очень здорово усвоил, ага, вот энэ хүбүүдтэ хэлэхэ надо, ну, борьба есть борьба, ага. Он всё равно, приёмы разные бывают, ага. Залетел, день авиации сделал, ага, уралдаад, ну, он хаяхадаа тиигээд, ага. Второй раз попался, но третий раз как попадаться на один приём? Вот тэрэнээ хэлэхэ надо багшануудта, хэлэжэ. Вот это самый секрет тэрэ юм даа. Һургаха, һургаха. Һургаха. Ага. Виктор Васильевич, танай һанахадатнай нэгэ, иигээд нэгэ наншалдаха дуратай нэгэ хүбүүд байдаг гээшэб даа, ага. Тэрэ тиимэ хүнүүд саашаа ошохо гү, или залһаа булта хуу иимэнүүд байха ёһотой гү? Это тэрэ обязательно опять ухаанһаан, от мышления будет зависеть, от характера. Нэгэ зариманиинь, ну, хүшөө хаана, прямо юу гэхэдэ, вот Игорь Ухоев есть. Упхоев, ага. Ага, Игорь, оригинальный парень. Ну, прямо хоть сейчас олимпиада гаргаа. Движение у него оригинальное. Но никак не может, например, гимнастикада, один приём-то 100 раз надо делать, да, за одно тренировку. Дабтаха, ага. Игорь-то, говорит, Игорь может три-четыре раза сделать, а всё, опять перейдёт на другой. Вот тиимэ таланттай байжа ходо, ага. Вот, видимо, супер движение, что ли, я не знаю, вот, бэеэ юу гэхэ. Всё, отвлекается, и всё. Вот тиимэ хүмнай, тэрэ хүбүү это, хайшан гараха уже, я всё днём и ночью думаю. Ага. Танай шабинууд соотнай тон томониинь мүнөө Валерий Николаевич Иванов байна. Танай, ага, танай ученик. Ага, танай ученик. Тиигээд залуу ученикүүд соотнай Шуханов. Шуханов. И Упхоев Игорь байна. Та иигээд ковёр дээрэ, дэбжээ дээрэ гараад, эдээнтэеэ бэлэдхэл юумэ хэжэ байхада, бэетнай гоё болодог гү? Ну, конечно. Зөөлэрхэ, тиимэ. Тиигээд бидэ, Виктор Васильевич, сугтаа баняда олон уулзадагбди. Та баняда ехэ дуратай. Тэрээн тухай, юунэй түлөө баняда оронобта та? Ну, баня тиигээд урайнай, баня үдэлүүшүү, ага, специально баня баридаг ааха, юумэ, хара баня. Ага. Вот, тэрэ түлөө, ага, тэндэ юу гээд лэ, юу, тэдэнэй үдэлүүшүүлээрээ дедушкадай тэрэ баняда ороод, юу, хара багаан. Вот, тэрэшни париться болохо прям, юунэй, хуһанай, ага. Вот. Бидэ тиигээд тэндэ бага байхадаа тиигээд, конечно, доошоо ороод хэбтэхэш, ага, одежда, полка дээрэ гээд париться болохо, ага. Вот. Видимо, всё-таки рациональное зерно есть, ага, париться болохо гэжэ. Иигээд лэ бэеэ сохёод яагаад, хүлөө гаргамаарай. Вот, шлаки, видимо, гаргаад, ага. И всё. Баняа гараад, бэе хүнгэн болоо. Ага, саяа уугаад лэ, һайн саяа уугаад лэ. Бэе хүнгэн болоод, и всё. Би мүнөө банядашье говорю, если меня попарят хорошо, я говорю, ещё сильнее бей. Да. Вообще прекрасно. Ага. Но тиихэдэл иигээд 90 хүрэхөө ябаһан багшамнай иигээд баниин һайгаар бэлэдхэл юумэ ковёр дээрэ мүнөө болотор хэнэ, тиигээд лэ иимэ хүнгэн ябанаб шэг даа. Тиигээд манай багшануудта хандажа хэлэхэ байнабди, Виктор Васильевичай хэлэжэ байһан үгэнүүдые: борцовкоёо үмдөөд лэ, спортивна хубсаһаяа үмдөөд, ковёр дээрэ гаража, хүбүүдээ өөрөө приём юумэ харуулха хэрэгтэй, тиимэ гү? Обязательно. Тэрэ өөрөө харуулаа болохо даа, ага. Юухэ, ну, всё равно на примере үхибүүд юунэ хэнэ даа, хараад байна. Друг друга харана, ямар приём хэнэ гэжэ, ага. И на собственном примере харуулаа даа, ага. Всё, иигээд ябажа байха. День прошёл, тренировка прошла, иигээд ябажа байха. Вот тиимэ. А те, которые Жербаевдаар барилдахагүй тиигээд, всё равно барилдаад, но результатов нету. Вот в чём дело-то. Вот результат үгэхэ, знания надо давать борьбы. Не только тренировать яаха гэжэ. Приёмы надо. Вот каким образом тот или иной приём проводиться болодог юм гэжэ, ага. Вот. Хүл бариад байхалаар үргэхэ яахадаа, тоже ведь шэнээн хэрэгтэй. Хүниие гузараад унагаха яахада, сбивать болоходо тоже шэнээн хэрэгтэй. Дыхание надо, зүрхэн һайн байха надо. Вот, тиигээд выносливость байгаа хадаа, ага, всё, үхибүүд барилдаха ёһотой. Только һургаха надо. Грамотнаар иигээд лэ һургаха. Виктор Васильевич, та 60-аад жэл соо энэ буряад сүлөөтэ барилдаагаараа гээд хүүгэдые хаража, хэн ямараар багшаар хүдэлжэ байнаб, хэн ямараар тамиршан ябанаб гэжэ хуу хаража байнат. Тиигээд би өөрөө өөрынгөө хүбүүгээ барилдаашан болгохо һанаатайб. 12-той. Тиигээд олон барилдаашадууд өөһэдынгөө хүбүүдые баһал барилдаашан болгохо һанаатай, дуратай байнабди. Тиигээд вот яажа тэрэ хүбүүгээ барилдаанда ябуулха байгаа гээшэб, харааха хэрэгтэй гү, дүмэхэ хэрэгтэй, яахаб? Та, Вася танай хүбүүн ехэ СССР үедэ чемпионат юумээр хуу барилдаа ха юм даа. Хэды 20 гартараа барилдаа. Второй номер Россида байгаа. Вот та жаа хөөрөөд үгыт даа. Өөрынгөө хүбүүнтэеэ яажа хүдэлхэ хэрэгтэйб? Үхибүүн, если желание үгы болохо даа, тэндэ ямаршье ковёр дээрэ гарахагүй. Любой причина болоод байха, ага, всё. Тухангүй, юунгүй, физикээр, математикаар заниматься болохо яахаб гэжэ, ага. Вот. А если барилдаха байгаа болохо даа, барилдаха һанаатай байгаа болохо даа, барихагүйш. Всё равно гараад, ковёр дээрэ гараад. Өөрөө гараад лэ байха. Бариад байха. Вот тэрэ хүбүүе очень болгожо подводить надо, ага. Барилдаха, һургаха надо. Ямар борьба, хайшан гээд хүниие эдихэ юм гэжэ, ага. Вот, ни с того ни с сего гээд лэ бариад унагааха, хүниие унагаахагүйш, ага. Мэхэлхэ надо, вот. А мэхэлхын түлөө мэдэхэ надо, ухаан орохо надо. Ямар приём бариха, хайшан гээд бариха гэжэ, ага. Вот, хүниие мэхэлээ хадаа, всё, барихагүй. Вот. Мэхэлжэ хүниие унагааха надо. Если боксдо тиигээд через руку сошохо яахада, тиигээд боксдо тиигээд энергия, нокдаун, нокаут, или груша ябарха надо, ага. А здесь уже другой. Барилдаад лэ, бариад шэдэхэ надо. Или хүлдэ бариад лэ, или гараа бариад хүлөөрөө сабшаха яаха, гохотохо яаха. Вот, толгой бариад лэ, хайшан гээд толгой бариха, толгой барихадаа гартань бариад, хайшан гээд хүзүүень мушхахаб. Вот. Тэрэнээ һургаагаа хадаа, хүбүүн барилдаха һанаатай байгаа хадаа, тэрэ впитывать болохо. Прямо иигээд лэ, ещё, ещё, ещё юм гэжэ хэлэхэдэ. Вот тэрэ хүбүүнэй эдеэн гараха. Тиигэжэ ябабал. Да, да, да. Тиимэ хорхой оруулха хэрэгтэй. Да, хорхой оруулха хэрэгтэй. Вот тиимэ мүнөө Жербаев хараад ши. Вот, ну, Жербаев, ну, истинный уже, всё, пехлеван, конечно, уже. Олимпиада, одоо гараа, ага. Я даже 100% я уверен, с его настроем, ага, и вот, ну, красавчик, да, хүсэтэй болоод байна, ага. И вот желание, вот тиимэ хүнэй хажууд буряад хүн тиигээд гараха гээд. Вот он единственный мүнөө на данный момент такой вот, да. А так сколько олон хүнүүд, ну, прямо любого возьми, буряад хүн, мүнөө, который тренируется, любого можно вытащить на пьедестал. Но минии һанахаар, я, чё я буду бояться-то? Багшанар плохо работают. Мүнөө. Плохо. Конкретно на ковёр надо выходить, ага, и всё харуулха надо. А то я только говорю, ши тиигээд хэлэ, я буруу хэнэ, ши тиигээд хэлэ гэжэ. На словах чё? Ага. Мимо ушей пролетит, ага, багшын хүр. Всё. На личном приёме харуулаа хадаа, мүнөө на данный момент, ага, юу хэжэ. А так, если багшанар хүдэлөөд байгаа хадаа, буряад хүнүүдэй ямаршье хүнүүд гараха. Юуншье гараха. Хүсэншье байна. Юуншье байна, юуншье. Ухааншье, хүсэншье, ну, я не знаю. Всё есть. И возможности есть. В материальном плане могут, буряад хүндэ, если, ну, буряад хүндэ, да, ямар хүн, юу, всегда поможет. Спонсорнууд ябана. Лишь бы аягаар результат гараад байгаа. Вот тэрэ юм даа. Ну, иигээд лэ Балдан Цыжипов, Жербаев юумэн ещё удаахан барилдаад ябахадань дахажа энэ залуу хүбүүдүүд ургаха болоно. Да, да, да. Жэшээ дээрэнь жэшээ боложо үгэнэ, ехэ һайн жэшээ болоно. Тиигээд лэ мүнөө манай телевизор хаража байгаа хүдөө нютагуудаар олон хүнүүд харана, Монголдо харана, Үбэр Монгол, Хитадаар харана бшуу даа. Тэдэ хүнүүд мүнөө һайн хуу хадуужа абажа байна, багшанар хуу ойлгожо абажа байна. Заал һаа ковёр дээрээ гараад лэ, борцовко үмдөөд, бэлэдхэл хүүлэхэ хэрэгтэй ха юм даа гэжэ. Тиимэ, тиимэ. Тиигээгүй һаа амжалта гарахагүй. Бесполезно. Өөрыгөө мэхэлжэ, сагаа һалгажа байна болоно. Тиимэ, тиимэ, аха. Но һайн даа, Виктор Васильевич. Тиигээд юу гэдэг, тренировать болоходоо элибхэ яаха тоже излишне. Иногда ругать надо. Ага. Если вот когда по-свойски, по-родительски, плёточку так иметь, ага, чтобы ухаантай байхаар нормально. Ага. Вот. Тиигээд хүбүүн поймёт, ага, всё. Самое главное, элэхэ, ухаан оруулаад, всё пойдёт саашаа. Тиигээд единоборство, тиигээд ухаан юм даа, тиигээд. Буряадууд хэлэдэг ха юм даа. Аха захаһаа ухаа аба, халуунһаа ама хүрэ гэжэ. Тиигээд лэ, тон зүб, аха. Тиигээд бидэ мүнөө иигээд барилдаанайнгаа тон аха, тон түрүүн эхилһэн багша Виктор Васильевич, мүнөө Сагаалгамнай, Сагаан һарамнай дүтэлжэ байна. Тиигээд манай харагшадта үгэ хэлыт даа, үреэл табиит даа. Сагаан һарын. Сагаан һарын жуфантед, барандатед һайн байхаар, баян байхаар. Ну, олон үхибүүтэй байхаар. Аха. Вот. Һайн үхибүүтэй байхаар. Ну, все, тиигээд хамтадаа, ородоор хэлэхэдэ, дружнээр байгаа хадаа, аха, всё, юуншье боложо байха. Эбтэйгээр. Эбтэйгээр байгаа хадаа, аха. Аха. Вот, тэрэ юм даа. Үхибүүдээ һайгаар үргэд, ашандаа, гушандаа гээд хараад лэ гээд. Вот. Хүхижэ, баярлажа. Баярлажа, аха. Аха. Иигэжэл багшын үгэнүүд иимэл байха байна лэ даа. Залуу һүрэгнай ургахадаа шанганууд, шадалтайнууд, ухаатайнууд, жаргалтай иигээд ажаһууг лэ даа гэжэ бидэ баһа бүргэд дамжуулгаһаа үреэлжэ байнабди. Тиигээд лэ иигээд манай дамжуулгамнай дүүрэхэ тээшээ болобо. Тиигээд, Виктор Васильевич, манай бүргэд дамжуулгада ерэжэ, өөрынгөө һанаһанаа хөөрэжэ үгэһэндэтнай ехэ баяр хүргэнэбди. Һайн даа. Тиигээд дахин уулзатараа баяртай. За, һайн даа.